білмейтін қазақ жоқ шығар. Келесі сахнаға шығатын әнші қазақ эстрадасына ерекше қолтаңбасын қалдырды. Қарсы алыңыздар, Қазыбек Құрайыш және португалиялық Лара Алейшо. Алаң боп жаным жүреді, соғатын ауыр жүрегім. Кім енді мені жеткізеді деп армандарыма үміт деп аяды, тосылуға да таяды. Бақыттан күдер өзіп жүргенде таптым ал сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім. Таптым ал сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім. Таптым ал сені. Қошеметеріміз, қошеметеріміз! Сахнада